Усал йӑлапа ҫыхланман, ӗмӗрӗпе вӑй хунӑ. Тӑхӑрвунна ҫывхаракан ӗҫ ветеранӗ халӗ те физкультурӑпа туслӑ, хӑва хулинчен карҫинккасем ҫыхать. Сӑмах Шупашкар районӗнчи Малти Ункӑпуҫра пурӑнакан Илья Фомин пирки. Унпа черетлӗ сюжетра паллаштарӑпӑр. Илья Николаевич кашни ир велосипедпа ял тӑрӑх ҫаврӑнать. Ҫӗнӗ куна ҫапла пуҫласан кӑмӑл ҫӗкленет, тет. Халӗ вӑл 87-ре. Пурнӑҫӗнче пӗр куна та ӗҫсӗр ирттермен. Ялан хусканура. Хӗлле час-часах йӗлтӗр сырать. Сӑмах май, 25 ҫул каялла ӑна вӑл хӑй ӑсталанӑ. Юр ӑшне путасран ҫӳреме меллӗ пултӑр тесе йӗлтӗре сарлака тунӑ. Кашни ҫулах тухса-ха Ӳлӗм токирапши тесе шутлатӑп. Тухап-ха, кӑҫалта тӑрӑшатӑп-ха тухасшӑн. Кинте тухать терӗн, ачасем те тухаҫҫӗ. Сочи там та пире курса тухаҫҫӗ, илтӗрпе. Илья Николаевича кӑҫал ҫуркунне коронавирус ернӗ. Ҫак амака вӑл парӑнтарнӑ. Сывлӑха ҫирӗплетсех тӑни пулӑшрӗ, тет. Илья Николаевичӑн аллисем те ылтӑн. Вӑл тӑхӑр ҫулта чухне Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ. Ашшӗ фронта тухса кайсан хуҫалӑхри йывӑр ӗҫ ытларах ун ҫине тиеннӗ. Юнашар ялта хӑва хуллинчен ҫыхакансен артелӗ пулнӑ. Унта вӑл ытти ҫынсемпе карҫинккасем тунӑ. Унтанпа хӑва хуллине алран яман тесен те юрать. Ача чухне ҫемҫе йывӑҫран велосипед та тунӑ. Вӗренме ҫав велосипедпах вӗренсе ҫакӑнта пенкарта кӗнче вар пур. Вӑрӑмрах вар. Ҫанта каяттӑм, эх, ана тала шокӑртатса анса каятӑп. Тупла чухне тата ярнӑ. Вот деревянный велосипедпа вӗренсе. 1948 ҫулта пахчаран аякра мар вырнаҫнӑ ҫырмара Илья Фомин хӑва хулисем ҫӗре чиксе тухнӑ та вӗсем ӗрчесе кайнӑ. Паян кун та вӗсемпе усӑ курать. Ал ӗҫ тума пултарни ӑна пурнӑҫра питӗ пулӑшнӑ. Хӑй аллипе кил-ҫурт, хуралтӑсем ҫавӑрнӑ, ӑсталанӑ япаласене сутса тупӑш тунӑ. Пасара тухан та, ой, корзинка илеҫҫӗ тата. Теприсем заказ параҫҫӗ, пудовник корзинки ҫыхса тух-ха тепре ҫапла, ҫапла. Ну, вот ҫампак, мӗнле калас пулать, ҫыхас килен желани пулса пырать. Хисеплӗ ватӑ ял ҫыннисене халӗ те карҫинккасем ҫыхса парать. Мӑшӑрӗпе пилӗк ача ҫуратса ӳстернӗ. Ашшӗ ялан ал ӗҫ тунине аса илеҫҫӗ вӗсем. Хӗллесерен 200 ытла мӑшӑр ҫӑматӑ йӑваланӑ. Хамӑр тӑвансем ҫеҫ мар, юнашар кил-йыш сем те аттене ҫакӑн пек илсе килсе паратчӗҫ те туса пар-ха тархасшӑн Илья Николаевич ҫӑматӑ тесен никама та хирӗҫ пулмастчӗ, ҫавӑн пек туса паратчӗ. Нумай-нумай ҫынсене халь те ҫынсем тӑхӑнаҫҫӗ. Вӗренме май килмен унӑн. Вӗреннӗ пулсассӑн унтан лайӑх инженерах пулатчӗ. Аллӑмӗш ҫулсен вӗҫӗнче, утмӑлмӗш ҫулсен пуҫламӑшӗнче унӑн кимӗ пулнӑ атлӑ ҫинче. Ҫав кимӗ юрӑхсӑра тухнӑ хыҫҫӑн вӑл моторне пускаҫран тунӑскере киле килсе лартнӑччӗ. Унтан вӑл вутӑ татмалли станок турӗ. Газ пулман та халӑхсем килсе питӗ ыйтатчӗҫ аттене кӑмака тума. Черет те пулнӑ ун чухне. Халь кӑна ӗнтӗ кӑмака тумастпӑр. Пирӗн аттен ылтӑн алли пире те вӑл ӗҫлеме вӗрентнӗ. Маттур ҫав пирӗн атте вӑл. Илья Николаевич нихӑҫан та пирус туртман, эрех-сӑрапа айкашман. Усал йӑла валли вӑхӑт пулман, тет вӑл кулса. Пурнӑҫ тумалла пулнӑ. Мӗн те пулин ӑсталанӑ чухне пуҫра ырӑ шухӑшсем ҫуралаҫҫӗ, кӑмӑл ҫӗкленет, тет ӗҫ ветеранӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Семен Антонов.